Keterubah tu aku ka madah ke nama diri asal diri empu. Nyadi nama aku Cecilia Leja anak Nyanong uchu Lemambang Bilung anak Bulan. Kedua bali nama aku Sibau Bechik tauka Mangkuk Selantik Belilit Emas penatai asal aku ari menua Bakas. Au, baka sebuti. Tak tebelenga ku ketelam lama tepanggai ke matak bala besai datai jawang punggang penyarang rumah panjai kita ditu. Meda padang kita terang tinggang batang kuntung bungai meda menalan tak melan-melan balut belayan rumput kumpai. Meda tangga tak buok-buok ke digaga tukang tuai, meda dinding ke nyau perenching manah amat, meda atap te nyau nyeriat tabir singkap tebelian kirai. Meda puchuk dinding berasuk pukung alung balut aruk ngambi gambar aki ungkuk duduk melekuk nali buk panjai merundai. Ukir puntang aki bujang lang nyangkai berumah serpit langit landai lepai-lepai tinggal tangkai jela isang. Aku tak nadai kala meda utai ngemanah tu enggau rampa mata nimpai. Deka ku manding ke ngagai nengeri Kuching ke enggai gentu nyadi laban aku nekala meling nyentuk ke puting pasar Mumbai. Deka ku nyema ke ngagai nengeri Sabok, engka enggai ngentu nyadi laban aku nekala meda rampa nanga putai. Semina lambu aku ninga kelulu seru ram nyampau dirambai ngebujang lemambang kayu arang seduai bujang kejuang tangga lulai sebaka-baka enggau rumah kita ditu. Rumah tuai rumah George Nansang, Lebak Karak Bendai beserimbai enggau nanga Lubang Pemansang. Nyadi di punggang rumah panjang kita udah diempang kita enggau empang ngampang belulai keba tisi puok lebur api. Udah dungki kita enggau ragi benang cherai keba tengah gambar gajah. Ke duduk dua berimbai. Nyadi ke ba puting ngampang besenin ngambi gambar rasu tinting kaing-kaing merening ke tinting tanah landai. Puak tu kenu ko kita. Gaga ini kita ke udah rimpi dulu sulai udah puntang kelama midang lama udah nadai. Tang iya peda mata aku ari put ari pala tangga tadi. Ukai tu gaga ini kita ke udah rimpi dulu sulai. Ukai puntang ke udah lama midang lama dah nadai. Tang endang gaga indu kita ditu sekayu gerunuk rumah panjai kita ke lansik jemulik mata nimpai rawang dilempuang kandang kerigai. Indu kita ditu ke endang tau nimbun nai ambun ke nurun besebun labuh nelesai ke tau nyagam mai garam ke enda lepan kepayang padai. Indu kita ditu ke endang lansik gawa betenggau ke serupai kemayang bintang. Nyadi kuta peti kita ditu bangat udu rapit baka ke bejait enggau langit remang redam kuta tuka ke bengkereja tajam gerenyam lintang batang ke tau mengkang diau deputing menalan. Enti kita nguta Bujang Sempulang Gana nemu maku nuju nyenggau batu nemu maku ngading enggau paring piring penganan ke begamal melan-melan baka bulan saruk depan ulih melanyi Bujang Ganggam ngusak ngenjan dan Apung Jemilan. Enti kita nguta kenyah kaban kayan nemu maku ngambu kita ke kaban belayan, nemu maku nuju nyenggau batu lendu-lendu luok bunsu ular mesian, nemu maku natuk nyenggau jelunuk rusak lalang, nemu maku nyeging enggau taring uting babi belang. Tang tu, kuta bungah ku kita ni tuai rumah. Nyadi ngarap ke singkang kaki kami bala ke pengabang ke bisi datai tu tau gerah meh tuai rumah ngarap ke kuta tu ulih tebuka. Terima kasih. Terima kasih. Nya meh jaku enda enda nemu tang rindu ninga kita.